Hello, marsilok, ibekkunore juju pattur tur gojangor aro ekko nuo video-t. Hejan ago, aja gorong gawali bekkune gom ago. Te ecche ekko music video reaction dibatte jangor. Asole mui scroll gotte gotte ei music video suk peyong, je music video bor title an olode Sunem Tore, okay? Te ei music video bo ecche de, hon channel tun ecche ekka san, Remi, sorry, Remi ne, hi? Remi Naisen. Bhai, mui Ingreji mate no jano, mui olode Changma manuj. Remi Naisen na hi channel-o nangan na hi tarar band-o nangan, mui ajole mate no janongor, sorry. To jai hok, tarar channel-ottun ei music video bo ecche, Sunem Tore. Te se ganno ajole hidikken do mui hoi no arongor. Te tomaloi share guribatte jangor. Te iyot ekkan hoda no hole noi. Te siyan olode, iyot comment mui jekken reading sangor, se comment-ot ekkan jinis mottun sogot pujje. Te siyan olode, iyot ekjone, Difrek, ekjone comment gojje, Difrek name. Te lekkede, "এই গানগুলো হয়তো," sorry, "এই গানগুলো হয়তো কোমর দোলানো, ডান্স দেওয়ার মতো না বলে ভিউজ তেমন হয় না।" Okay, te "অনেকেই শুনতে চায় না, তবে এই গানগুলোর লিরিক্স ভাই just mind blowing." Okay, te se pore lekkede, "Sekke sunem tore sajeger hoda, sunem tore hajolongor hoda, sunem tore senge miyonir hoda." Okay, te "Sunem tore hornofulir hoda, sunem tore mata muhurir hoda, sunem tore toigang sangur hoda." Te reminiscence a kosmin dare hojpana. Okay, reminiscence a kosmin dare hojpana. Tarare hojpana janiye. Okay, te asole ganno historical hono hiju iyot age mone hoi, hi hoide, hi hobo siyan Bangla do gele upadan age mone hoi, hiju jinis age, jiyan hoyto ba ama Hajolong, Hajolong ho, Hajolongor hiju age, ama Miyoni Hajolong hodo gele ai, Miyoni Hajolong, ar amar Kaptoi goda, Mata Muhuri, jekkani hoda hoye te iyot. Te age Hornobuli hoda, te bekkani tere sajegor hoda sunebo hoye, te asole ganno hoyto ba sunibar age, thik age? Je sale ganno suni ebong hi age siyani ami ringi sei, thik age? Te se poredi ami reaction dibong asole gannor hi age, okay? Te mui arombo guri dilung hintu. Sunem Tore, Reminiscence. Asole channel-o nangano uchcharon guri no parong, karon Changma manuj do. Ba ekki kothin nang ragele honna to isu pebo. Te jai hok, guitar bajer, ekko classic guitar, plucking. Wah, iyen bodo Kaptai Lake-ot nouko ugure. Ekdin tui mui sajine agajot suk sugoni oi thebong hai. Ekdin tui mui sajine agajot suk sugoni oi thebong hai. Puro monalu tile simbugo togonot jok jokke jodi lame juno pot. Sunem tore Borgangor hoda. Borgangor hoda, sunem tore. Kaptoi goda hoda. Kaptoi godar hoda, sunem tore. Bor porongor hoda. Okay, bor porongor hoda hobo. Sunem tore, Borgangor hoda, sunem tore, Kaptoi godar hoda, sunem tore, bor porongor hoda. Ekdin tui mui sajine agajot suk sugoni oi thebong hai. Okay. Te hocche selo ganno ikkon starting an sunila. Te iyot te jekkani holo bekkani dhori ama Hill Sadiga hodo gele dol dol jagani bekkani olode ei gannor nangani, ganno bidire ejeyegoi nangani, jemon Alutila, Puromon, siyani ejeyegoi, edokkan do hoi dilung. Tar poredi Borgang hoda age, Haptei hoda age. Haptei hoda hole Borgang, iya, Borporongor hoda hamakkai ebo. Te Borporongi do tumi hobor po, Borporongi hare hoi. Te iyot ar semba details alop guribar sujog nei, somoy nei. Te ei mane hissu dugor hoda motto mone hoide ei ganno bidire age, jiyan hoitoba jara suniye logore ekkana tar purono hoda, tar je Borporonger itihas hoito siyan ekka monot tuli dibo, thik age? Je sele next hi age ekka suni sei. Tobe guitar-or plucking-an mottun gom lage ibe. Softly. Lyrics olode Brahma Kumar Chakma and Kosmin Chakma. Tune Kosmin Chakma. Okay. Honna geye? Faguno aba firile, dogino janala hulile, debe tui more, hono ek ranye sere. Faguno aba firile. Faguno aba firile. Dogino janala hulile, debe tui more, hono ek ranye sere. Alo jale andar hadangor, porsi dangor, jume jume. Sekke sunem tore, sajegor hoda, sunem tore, hajolongor hoda, sunem tore, senge menir hoda. Accha bhai, ekkan hoda iyot no bujongor mui. Te to sunebo to se hodani sunebo to hi hoda? Ebo to hon noi eje, bhai, hi hoda sunebo? Nahi Borporongi hoda ecche? Nahi Borporongi hene jeyon, hene duk gocchon se hoda ecche? Nahi Senge Meunir hoda ecche? Senge Meuni hulor hoda judi hodo gele, ei je amar rajnoitik poristitir hoda hoytoba ekka ekka edok patto, edokkon song sunilunge ganno. Hintu na, te iyot ekka guri elode hi, Faguno aba firile, dogino janala judi huli dile, tare digibe, te ranye hono ekkan ranyet age, alu jaler ebong hi agun jalar, ar olode alu jaler ranyet jar. Bhai, iyot to tor je nangani dile, hi Meuni hul, Hajolong hul, Senge hul, ba Kaptei Legor hoda, Borporongir hoda, tar pore iyot, hi hoide, Alutila, Puromon, nanan hoda to iyot to hole. Hui, mui do ebo song hono sidikken ekkan duribar moto, monot thebar moto, ba jara suniye logot tarar ei je amar dugor hoda, duk bade do amar suk nei, te se hodani do hui, ebo do mui no sunilung, bhai. Ganno do sej loi. Bana sunem hotte. Bhai, hokke sunibe de tui? Accha, jare de sei aro. Sunem tore, Kornopulir hoda. Accha, bujilung, sunno hoda. Mata muhurir hoda, sunem tore, Toigang sangur hoda. Toigang sangur hoda. Mane ja nang age bekkani poriyone ganno bidire, lyrics-o bidire. Suk sugoni oi tebong hai hu, tebong hai hu, tebong hai hu, tebong hai hu. Na, mui ebo song hono hissu no pelung. Bana sunem thebong hai hui, suk suguni oi thebong hai hui, iddurot ganno thum olo. Bhai, monan bangi dili bhai. Hi gan banele, hi gan gele, hi history-r hoda sunibe, hi har hoda hare sunibe bhai. Hissu do nei ganno bidire. Bana sunem sunem hone ei ganno hi sunana olo? Te hojpana silok, tumi iye de mui ar ganno e tulung idurot. Tabe iyot Kaptai Lake-o pani ugure jeinei tara je ei music video banadon doi Kaptai Lake-o hoda hobak, Borporongir hoda hobak bhai. Asturjo. Hoi hissu do nei. Hissu no hole tui hi sunibe de ete? Ei ganot je ete bhai, ei je Frek, di Frek ete je comment ani gojje, je comment gojje, te asole hi, asole ta comment ano hono sarthokota age iyot? Asole hi nei, hissu nei. Bana sunem, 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 sunem gurine gelo, goda hi hoide 5, 5.25 minute helo. Bhai, te iyen olode tui ganno sunibe jekkene siyot hiju anna, lyrics-o bidire hiju hoda tulna siyot. Sigon sagon hoda tulna, dugor alor hoda tulna. Bana sunem guri gele suk suguni oi thebe, daga daki guri thebe, bhai, to suk suguni halloi thebe de tui? Tui hocche tore sunem. Hi sunebe? Na hojpanar hoda sunebe, na dugor hoda sunebe, na ajar hoda sunebe, bhai? Ei ganor jekken ekkan vibe lone heading an age, ba starting ot jekken ekkan bare ba, ei ejer bili, em ba kubiri, ei ejer re, ei ejer re, umuk ejer re, bhai, bidire do hissu nei. Ibe hono music video bor, hoito gayoki dol oye, tarar shooting dol oye, music dol oye, hintu gannor je ekkan theme-o age, ganno bidire je jinissani strong obo, je jinissani tare aro doro guribo, midi obo, aro rich guribo ganno, se hodani don nei bhai. Te tui gaan hengeri ibe tui hole, mui tore mui Minginir hoda hom, Hajolongor hoda hom, Borporongir hoda hom, Kaptai Lake-or hoda hom, hakke hobe Kornopulir hoda hom, hakke Matamurir hoda hom, ha hoda hare sunebe de tui bhai? Hi tui do hittui no hole. Asturjo, ibe hono tor ganno uju uju guri gaan tui. Tui sekkani hoda hor, bile sunem. Sunem. Se, hi sunebe? Bhai, mor madat no dhore. Jai hok, tui aro se lok, tomattun henne lagi, amakke comment guri janiyo. Ar, iya, mottun se ba, asole ganno, gayokiyan dol oye, music dol oye, tar background dol oye, ebong guitar o playing dol oye, ar onnanno hodo gele ekkana jehetu ekkana bhat age do, iyot ekkana, ba, are ba, bar guribar moto ekkan iyot vibe age hodo gele, thik age? Ekkana jak jomok gurinei, ekkana bol, iyo, barbo gurinei, ekkan music video bo guribar ekkan iyot sujog age. Hintu adole bidiredi hissu nei ganor, thik age? Bana hodani age, surbo age, music age. Nothing. Okay, hotte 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 lok review video idur thelo, mo channel nuo ole, abe song jodi subscribe gori no thele, amakke subscribe gojjo. Te tarare mui hombe, please, aro tumare dol music video bano, aja gorong views bari. Okay, tumare.